Саламаты достарым, әйдәгез һез дә безнең белән. Ular sığır şehab bilerek bitkənlər. Әнисік шым ғана отырағығыз. Ой, афарин, балалар. Іліқыл да матур. Сәске көк. Егіттер, шоламақ. Әлі принцессамы? Әйе. Әкияттәге күп матурдар, шулаймы? Әйе. Шәймә һин нык матур. Рәхмәт. Рәхмәт. Қалай матур. Рәхмәт һеҙгә, ҡыҙҙар. Байрамығыҙ бигерәк күңелле үтте. Ҡыҙҙар, һеҙҙә оҡшанымы? Әйе, хатта тәпәкә итеп ҡулдарыбыҙ артып бөттө. Байлама, ҡыҙҙар. Рәхмәт сәскәсе. Афарин, егеттәр. Элек-электән яҡын кешеңә сәскә биреү затлы ла, серле лә бүләк булған. Әйтегеҙ әле миңә, Әсәйҙәргә һеҙҙе нисек итеп ярата? Акылым ти. Үҫкәнем. Матурым. Яшым ти. Батырым. Һеҙ батыр булһағыҙ, беҙ матур.
Үткәндәрем, бүген бит әсәйдәр байрамы. Әйдәгез үзебезнең әсәйдәребезгә уларны ничек итеп яратуыбызны белдерәйек. 1, 2, 3. Байрам менән! Шулай ук һезнең яраткан тәрбияселәрегезне лә язның беренче байрамы белән котлайык. Сау-сәламәт булыгыз, авырмагыз. Дилара Рамазановна, Айхалов Галиевна, Әлхел Салаватовна. Наилә Мөхәммәтьярова, язның беренче байрамы һезнең өйләрегезгә йылылык биргән, сау-сәламәт булыгыз. Әйтегез һуң. Гульша Саматовна, Фантилия Наилевна, Лия Зиновна, Айгул Фазгизовна. Һезнең барыгызга тагын бер тапкыр байрам менән. Без